Die Sonne, warm und großzügig, ließ Lichtflecken auf das Grau unter der Uralten ich tanzen. Es war eine gut Stelle, eine ruhige Stelle, die Herr Fiedler wegen ihres Friedens gewollt hatte. Auf einer abgenutzten Waldeck neben ihrem lag Bären, ein deutscher Schäferhund, dessen Grau Schnauz und die tief, zerfurcht Narben seiner Schulter von einer Geschichte erzählten, die weit entfernt war von diesem friedlichen Nachmittag. Sein Atmung war gleichmäßig, aber sein Augen, von der Farbe von giltertem Bernstein, hatten einen permanenten, distanten Blick. Sie waren Fenster zu einer Landschaft aus Lärm und Schrecken, die Herr Fiedler sich nur vorstellen konnte. Ein guter Tag, Bären, murmelt Herr Fiedler, sein Stimme ein sanfter Gegenpunkt zu den zwitschernden Spatzen. Schlug sein Buch auf, aber sein Aufmerksamkeit war, wie immer, geteilt, ein Teil von ihrem war ständig auf die feinen Frequenzen des Hunds eingestellt. Das sah den Mann. Taucht nicht wie ein Spaziergänger aus der Bahnreihe auf, sondern mit einer grimmigen Entschlossenheit, sein Gang von einem dudlichen, schwerfälligen Hinken gebracht. Trug einen verblassen Parke, obwohl der Tag warm war, und sein Gesicht war eine Landkarte harter Jahre. Herr Fiedler spürt eine Vertraut, alt Anspanning in seinen Schultern kriechen, ein Überbleibsel seiner eigenen Zeit als Sanitator, ein Jesper für einen Sturm. Der Mann blieb ein paar Meter entfernt stehen, sein ganzes Wesen auf den Hund auf der Deck konzentriert. Bären hob langsam den Kopf. Sein Fucht schwarz Nase zuckt, rock die Luft, zerlegt den Geruch des Manns, altes Leder, abgestandener Schweiß, der Schwasch, bei sein Begeschmack von billigem Fusel. Aber unter all dem Begen etwas anderes zu keimen, etwas, das tief im Mark der Erinnerung vergraben war. Dan nicht der Mann nieder. Es war keine unterwürfige Haltung, sondern einer grimmigen Zeremonie. Sein Stimme, als Sire Klang, war kraxend, von Zeit und Rauch ausgelockt, und doch trug sie den unverkennbaren Ton eines Befehls. Such Deckung, Kamerad, die Wirkung war unmittelbar und entsetzlich. Bären wiedelt nicht mit dem Schwanz. Winselt nicht wiedererkennend. Starrt zu einer Statue der Anspannung. Jeder Muskel in seinem vernarbten Körper spannt sich, das Fell entlang seines Rückens straut sich wie ein eiserner Grat. Ein Geräusch brach aus seiner Kehlhörver, ein tiefes, gutturales Knurren, das aus einem Ort reinen Instinkts zu stammen schien. Es war die Stimme von Argos, dem Kriegshund, ein Geräusch, das in diesem sonnengetupfen Park nichts zu suchen hatte. Herr Fiedler öffnet den Mund, einzugreifen, den schrecklichen Bann zu brechen, aber die Schen hielt ihren Gefangenen. Der Fremd zuckt nicht zurück. Statt zu retreten, tat etwas anderes. Sein rau Stimme ward weicher, und begann zu summen, dann zu singen. Die Melodie war eine leise, traurige Soldatenklich, eine Volksweise, verdreht von der Last aus Schlamm und gefrorenen Nachten in fernen Gebirgen. Es war ein Lied aus den Schützengraben, aus Schützenlockern, in denen der Tod ein ständiger Begleiter war. Und Bären brach zusammen, das Knurren lost sich in ein hohes, jammerliches Wimmern auf. Sein kraftiger Körper begann heftig zu zittern, nicht kalt, sondern schierer, unverfälschter Terror. Bewegt sich nicht auf die Quelle des Leids zu. Krach rückwärts, sein Krallen zerrten in der Deck, sein Hinterbein stießen sich verzweifelt gegen die Erde, als versucht einer unsichtbaren, heranrückenden Gefahr zu entkommen. Sein Augen waren weit aufgerissen, die Pupillen geweitet, und sie sahen nicht den Mann ihrem, sondern das Gespenst einer bestimmten, qualvollen Hall. Kennt sie nicht. Bracht Herr Fiedler endlich hervor, sein Stimme dun Verwirrung und einem aufkeimenden eigenen Entsetzen. Der Mann im Parke ließ das Leid, verstummen, die Anstrengung, sein Haltung zu halten, schien ihn zu verlassen, und sein Schultern sackten in tiefster Niederlage zusammen. Als aufblickt, glänzten sein Augen. Oh, doch, das tut flüstert der Mann, die Worte roh. Mehr, als sie sich vorstellen können. Ein schwieliger Finger, der leicht zittert, deutet auf die hässlich Narben Bärens Schulter. An dem Tag, als ich das Heier bekam, klopft gegen sein eigenes steifes Bein, ward unser Stellung 7 Stunden lang beschossen. 7, sassen fest.
Eingeklemmt unter Trummern und Schlimmerem. Ich hielt ihn. Sein Blut war in meinen Händen, meines in seinem Fell. Und ich sang dieses Lied. Immer und immer wieder. Ihn ruhig zu halten. Ihn still zu halten. Uns beide davon abzuhalten, zu schreien und unsere Position zu verraten. Holt Kiuchen Luft, und sein Noxten wurde trafen Herr Fiedler mit der Wucht eines körperlichen Schlages und zertrümmerten sein Verständnis von der Welt. Aber erkennt mich nicht als seinen Retter. Für ihn, die Stimme des Manns brach, die Hart facet brockelt und gab eine bodenlos Trauer frei. Für ihn bin ich der Schmerz. Mein Geruch, meine Stimme, dieses Lied, sie sind nicht die Erinnerung und die Rettung. Sie sind die Erinnerung daran, wie die Granatsplitter durch sein Fleisch rasten. Sie sind der Durst, der Schrecken, das Gefühl, Gefangen zu sein und zu sterben. Ich bin der Tag, in dem sein Welt unterging. Die vernichtende Wahrheit senkt sich über Herrn Fiedler, kalt und erdrückend. Dies war kein Gedächtnischwund, es war die brutal, perfekt Logik des Traumas. Die Bindung, die sie beide gerettet hatte, war in einem Schmelztiegel der Qual geschmiedet worden, und nun war das Wesen seines Kameraden, sein Geruch, sein Leid, ein Schlüssel, der nur den Schmerz entfesselt, nicht die Rettung. Der Fremd rappelt sich mühsam auf, die Bewegung verursacht ein Zucken des Schmerzes, das wenig mit seinem Bein zu tun hatte. Warf einen letzten, langen Blick auf Bären, der nun seinen zitternden Körper in Herrn Fiedlers Bein presst und Schutz für einem Gespenst sucht. Das Gesicht des Manns war eine Maske einsamen Grams. Passen Sie auf ihn auf, sagte sein Stimme nun nur noch ein hohles Echo. Dan dreht sich und humpelt davon, vom Park verschluckt, und trug die unerträgliche Last, ein lebendiger Geist für die einzige Seele zu sein, die sein Hull gedealt hatte. Herr Fiedler hielt den zitternden Hund fest umschlungen, sein eigenen Augen brannten. Die Sonne schien weiter, die Vogel sangen ihre ahnungslosen Lieder. Aber unter der gütigen alten Eich war die Kalt eines lang beendeten Krieges zurückgekehrt, getragen nicht vom Wind, sondern für immer gefangen im zerbrochenen Herzen eines Hunds, der den Anblick des Manns nicht ertragen konnte, der einst das Leben gerettet.